Okay, mga amigo, no? Si Tacorda Vos Otros, con el di aton vlog, acerca con aquel si Annalyn Gumaos, aquel Alina Bypass Road, going Bualan to Tugbungan, aquel el historia el di suyo marido yamuri adentro del jeep donde sila taesta. Después lang de 3 días pa lang ya pasa, ya konekta ka na doon el mga pamilya deste di Annalyn donde ya konekta from Manila pagayot, ya pwede mira el diaton video or diaton vlog. Iya man contact sila aura para aki na Zamboanga. Especialmente aki na Zamboanga del Norte. Under ya ese na Cebuco el lugar. Pero kay por causa mas cerca laki kanaton, malampas lang kita poko na limpapa, alise na lipuno. Ondel, lingkod batang. So nalingkod batang, ali mismo ya pwede ka naton konekta el cuantos del mga pamilya. Y este, uy ustedes el mensaje del pamilya que ta busca con él. Uy kita. No, Analin. O, ami, miyo ba namin naman tong diyan ka? Saka, olo, mi dongo ko ni di neneng. Sa pamilya ta si neneng manjadi. No, o, kolorat-lat ako tubo mo diyan. Uli ana din eh. Pa ami, miyo ba namin namulig mo kontak din ka? Bindo nami ka. Da nami ka bulongoy. Mila, ika binulong mo ami. Ami da nami ka bulongoy. Dini ka nami, anga di nami. Wa mokokan ka da dini, wal di ami mokokan. Uli a dini nami. Okay, no? Aquel, el primero que él, tiene pa segundo pa también, miembro de familia Talama. Analin si taini. Namo si pagmay din nami po mi ikagiluga nami. Da nami ka bolongoy misan ang kamadun pokpongon to nami ta ni ka pag-usapan nami ka ang kanodun. Jadi bugolong di no nakpugunungan mo rin uli din ni nami. Da nam ano welcome ka din ni nami. Okay, el cosa le habla is, taklama le con Annalyn, habla le, ya pwede le sabi el noticia na about the vlog, na vlog mismo, and ya, ya konekta ko Neneng Manjadi. So, cuando ya sabi sila kay Ansina, talyama le aura, habla le si pwede volvia tu, kay ya tarde agad kami contigo, no hay kami noticia contigo. No sabi kami ko sa contigo ya pasa, talyurale kay habla le volvia lang aki. El segundo ya habla este, uy ustedes. Analin si taini. Namo si pagmay din nami po mi ikagiluga nami. Da nami ka bolongoy misan ang kamadun pokpongon to nami ta ni ka pag-usapan nami ka ang kanodun. Jadi bugolong di no nakpugunungan mo rin uli adin ni nami. Da nam ano welcome ka din ni nami. Ok. Háblale, Annalyn, si ta este, el hermana, ¿onde ba tu? Pwede volvia lang tu aquí. Mankwento lang kita cosas te el ya pasa, numamanlinga sa kay welcome to aquí. Ahora tapidi el pamilya para volve este si Annalyn. El team del The Gino Project tiene que convince con él para di ba con él volve otra vez na di su lugar. Kay sabi ustedes, aquel lugar allá, bien, bien, bien dilikaw kel, temporary lang kel. Isabi kita, tang clearing ara el mga, el de barangay, el camino, especialmente ng mga obstruction. So, uno el afectale. Mas tormento ya, si kita con él, ya no hay con él onde para poner. Ahora, iyo también, como na un vlogger, te pido ayuda con ustedes. Kay, siyempre, ayuda kami. Kami ayuda, kami el man facilitate con este giba. Di mi vehikulo, si pwede kami convince con él, eh. Di ba kita con él volver na di sa yung lugar. El di amo niya lang, tiene mga buen corazón, ta pidió ayuda con ustedes, baka tiene que pwede kita alcanza ayuda con él, eh, para pwede también él man start di su vida, kay bien tormento kat el allí na lugar este mga tiempo. So gracias gayot con el de aton mga viewers na Facebook, na YouTube. Thank you God con ustedes todo. Tapidi iyo na continue ustedes man subscribe, man share el di aton mga videos. Kay mira ustedes ha, el di aton mission para ayuda ako del mga tanisisita taki mas pa No sabe gali sila, pensaba sila ya muria este. El mismo familia, la hermana, tapidi. No sabe le, pensaba le, ya muria le, kaya perdía por cuantos años. Ahora lang sila pwede mira por medio de este vlog. So tapidio ahora con ustedes na continua lang kita man vlog. I abangan ustedes con el next di ato na journey con este, liba kita con el Gumaos family na lugar. So kung aquellos mga tiene buen corazon, quiere ustedes ayuda, no ma ustedes man hesitate, man PM lang kanamon. Anything, tapidio con ustedes, anything in any kind, pwede ustedes ayuda. Ah, así kita este posible. Sabi tu, manada onde pwede atraka. Pero otro, si kita el tatraka, kanaton mismo, kasi mas kore el cosa kita ta pwede dali ayuda. So thank you kung el di aton mga viewers. Thank you sa Buanga City.